Үөһээ Бүлүү улууһугар 2017 сылга ыытыллыахтаах 25-ис үбүлүөйдээх Манчаары оонньууларын тэрийэр хамыыһыйатын мунньаҕа ыытылынна. Манна республика правительствотын председателэ Галина Данчикова салалталаах бөлөх тиийэн саҥа тутулла турар эбийиэктэри көрдө, итиэннэ Манчаары оонньууларын тэрийиигэ сүрүн боппуруостары ырытыстылар. Сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт материалыгар Василена Федотова кэпсиир. Үөһээ Бүлүү улууһугар республика правительствотын председателэ Галина Данчикова салалталаах бөлөх 2017 сылга ыытыллыахтаах 25-ис үбүлүөйдээх Манчаары оонньууларын тэрийэр хамыыһыйатын мунньаҕар кытынна. Күн бастакы аҥарыгар ыалдьыттар Харбалаах нэһилиэгэр Өрөспүүбүлүкэ күнүгэр аналлаах үөрүүлээх миитиҥҥэ сылдьан Исидор Барахов мэҥэ тааһыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Салгыы улуус киинигэр ичигэс манежтаах 3000 олорор миэстэлээх улахан стадион тутуллуохтаах миэстэтигэр, маны тэҥэ саҥа тутуллан сүрүннээн үс хаалбыт оройуон киинэмит балыыһатыгар сылдьан үлэ хаамыытын билистилэр. Самое главное, что в этом отношении очень хорошо об этом говорит объект и главный врач, что все устраивает, все, что необходимо для того, чтобы оказывать качественные медицинские услуги, у них все есть. Закуплено в полном объеме все оборудование. Практически по графику эта больница будет введена. Күн иккис аҥарыгар 25-ис үбүлүөйдээх Манчаары оонньууларын тэрийэр хамыыһыйатын улахан мунньаҕа ыытылынна. Манна турбут биир сүрүн боппуруос саҥа тутулла турар ичигэс манежтаах стадионун сэргэ спортивнай сааланы тутууга былааннаммыкка эбии үбэрэйиллэрэ. Маныаха Галина Никентьевна бу тэрээһиҥҥэ үөһэттэн эбии үбэриллибэтин этэн туран, тэрийэр хамыыһыйа эрдэ көрүллүбүт программа иһигэр уларыта тутууну оҥорон кыһалҕаны быһаарыахтарын сөбүн ыйда. Мы определимся. Вот то, что сегодня должны завершить в этом году для того, чтобы успеть ввести объект и в авральном порядке его не решать в 2017 году, они сейчас разделят, что вот на работы до такого-то этапа необходимо сделать сейчас. Поэтому будем решать вопрос. Онтон Үөһээ Бүлүүтээҕи лицей-интернат дьиэтин тутуу боппуруоһугар бу сыл ыйыгар бырайыактыыр суоттуур документ оҥоһуллубутун эрэ кэннэ чопчу быһаарыыны ылыахтара. Он билигин самый уустук вопроспут Үөһээ Бүлүүтээҕи гимназия интернатын тутуута. Манна тон Ил Дархан дьаһала, уонна бу правительство өйөбүлэ бар. Онон бу 2016 сылга үлэтин хаҕалаан, 2017 сылга Михаил Андреевич Алексеев 100 сааһын туолуутугар анаан бу объект эмиэ киириэхтээх. Василена Федотова, Александр Адамов, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.